Hnub no nyob zoo txog kuv cov phooj ywg nej txhua leej txhua tus na. No pais tsis tau ntawm tsev ces nyob hauv tsev no xwb. Ua tas kuv nyuam qhuav mus tim nroog los, mus tim nroog los ces yuav tau ib pob chiv, cov chiv dawb yom, no yog ib kis lus chiv thiab ib kis lus ntsev no. Hnub no kuv los qhia ib qho tshuaj, ib co tshuaj rau peb tua nroj yom, ces npaj yog ob yam no. Ces tham ntawm teb chaws Argentina no ces no no, lub caij no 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 ces ntuj los nag tsaus nti xwb, tsis los loj hlob thiab, nws kuj los nag tshauv, los nag tshauv tawm qhov twg tawm ib pliag ces ntub tag. Twb los tau peb hnub no, tu ib nyuag tav su tej ntawd kav zog ces rov qab los dua, tu ib pliag pliag ces rov qab los dua yom. Nyob no ces peb teb chaws no peb tseem rauv taws no, rauv taws hauv tsev, yog qhov no ces pas taws yeej tshawb rau tuaj dub tas no, dub me ntsis no. Muaj tus rab cuav loj siab siab nce saum qaum tsev yom, nce saum qaum tsev ces nco pa sab saud, es peb rauv taws no rau, taws kuj cig cig no sov kuj sov thoob plaws tsev no thiab. Ces peb nyob teb chaws no ces peb zoo no xwb na, saib vaj tsev khib khib nyiab li no xwb. Hnub no kuv kuj nyob tsev xwb, nyob ib lub tsev no xwb ces hnub no kuv xav tias yog li ntawd ces kuv thiaj los qhia ib qho peb ua tshuaj na, tshuaj tua nroj. Tshuaj tua nroj ces uas tua cov nyuam nroj xwb, tua cov yub nroj tej ntawd, ces nws tsis muaj dab tsi ntau na. Ces nej siv ces dej ces yog 15 lis dej os, 15 lis dej ces tau no. Peb teb chaws no peb noj cov ntsev no na, cov ntsev yuav xwb. No ces ib kis lus ntsev os, ob pob no ib pob no ces yog 500 gram, yog 5 khij, 500 gram yog 5 khij, ces yog ib kis lus. Ces cov chiv ub riam na, 46 xoom xoom ne cov no yog ib kis lus thiab. Ces ob yam no nkaus xwb, tod coj los sib tov ua ke, coj los sib tov ntawm 15 lis dej, ces nej coj mus txuag rau nej cov nroj. Ib yam hais tias nej ua zaub, nej cov zaub nej twb de ib lis tas nej txuag yog cov yub nroj me xwb na, uas zoo txuag yuav luag txiaj caug ib nrab ntawd ces nej siv cov no txuag ces nws zoo ob yam yom. Yuav los tham ib ntsis no ces cov ntsev no na, cov ntsev no mas koj txuag rau mas nws tom cov nplooj, tom cov nplooj zaub thiab cov chiv no. Ob yam no yog cov muaj ceem tua cov tshuaj no yom, yog 15 lis dej xwb, nej muab sib cawv ua ke. Ces ib cov ntsev no ces nws muaj peev xwm tua rau cov nraum kab rwg na, cov nraum kab rwg muaj kab nyob hauv nej lwm teb. Nej ua ib cim lawm pheej muaj kab noj cov hauv paus ne, muaj ntsaum lauj kab lauj. Cov yog nyob rau sab Thaib teb, nyob rau sab uas Nplog teb, nyob rau Vietnam Nam sab ntawd tej zaum muaj nraum kab rwg tab sis peb sab teb chaws no yog ntsev av qab ntsev yom. Av qab ntsev ces tsis muaj nraum kab rwg na, tsis muaj nraum kab rwg thiab nws tsis muaj teeb meem rau lub hauv paus, nws muaj cov niag kab zoo nkaus cov niag kab nyuam dev tab sis dawb dawb taub hau tawv tawv na, cov no yog cov kab, lawv cov kab ua tab sis ne, kab tuaj kaus na, kab tuaj kaus lub muaj daim tis plaub tab sis cov me me luaj xaus xwb, cov ntawd mas noj hauv paus. Ces yog nej siv cov av es siv cov ntsev no tuag no ces tau ob yam ne. Nej ua ib yam hauj lwm xwb no ces tau muaj ob yam hauj lwm, ua tau muaj peev xwm ua tau ob yam uas nej txuag kab rau av thiab tua cov nraum kab rwg uas ntawd thiab nej ho coj uas txuag rau nej cov teb ho zoo rau cov nroj tuag thiab na yom. Ces cov no ces yog tuag ntsev no ces pwm chis, pwm chis ces tuag thib ib na, pwm chis ces yog cov chiv no no ces nroj thiab nyom ces tuag tag nrho na. Cov chiv dawb no na, chiv dawb no. Ces yog leej twg muaj lawm no ces mus nrhiav ntsev los ntxiv xwb ces muab dau ua ke ib yam ib kis lus, muab coj dau ua ke no 15 lis dej na. Ces nej coj mus txuag yom. Ntawm cov chiv no ces nws tsis muaj teeb meem ne, thaum tias nej muab nrau tas nej muab ncaws tas, ces nws cov chiv no twb nyob rau hauv av ces ntshaw cov nroj no ces nej tseb cov noob tshiab los yog nej cog cov yub tshiab los ces nws cia li zoo rau nej xwb. Ces nej tsis tas ua rau chiv ua ntej no nej tsis tas rau chiv rau lawm. Ces thaum ua yub tuaj, thaum ua yub nws ces nws zoo ntsuab tuaj vim rau qhov nej twb txuag cov chiv no rau yom, ces cov nroj nws tuag tias ces ua chiv rau av rau nej thiab no na yom. Ces los tham me ntsis rau cov ntsev no nws zoo, yog nyob sab ntawm nej ko muaj xyoob, cov xyoob tej ntawd nraum kab rwg pheej noj noj na. Nej mus yuav cov no li 5 kis lus yom, 5 kis lus ntsev yom, muaj tau ob yam yom, 5 kis lus ntsev nej coj los tov dej rau 10 lis dej na. Ces ua ntej nej cov xyoob nej muab coj mus txhos rau av yom, nej coj muab tsau li ib vij tej ntawd na los yog xya hnub los yog ib vas thiv li sab Thaib thiab sab Nplog los cov no, nej cov muaj xyoob es nej xav muab txhos nraum qab rwj txhob noj na yom, ces nej yuav cov ntsev noj, ntsev yog yam twg los tau na, yog 5 kis lus ntsev ces tau 10 lis dej ces ua ntej uas nej yuav muab nej cov hauv paus ncej coj los tsau, nej muab tsau li os plaub hnub txog xya hnub, plaub hnub txog xya hnub ces nws yeej siv tau cov no ces nej ua tau los ces yog cov ntoo los tau na. Ntoo los zoo, xyoob los zoo, nej ua ntej nej muab cov ncej coj los tsau, coj los coj mus tsa na, coj mus tsa ua nej lub tsev teb los los yog ua txhos ncej rau tom tej teb los, nej yuav rub hlua los tej no ces yog nej siv ntsev ces nraum qab rwj tsis kov li na. Nraum qab rwj yeej tsis kov tsis noj nej cov hauv paus ncej li. No ces yam kuv los hais tham ib qho txog cov ntsev no nws muaj peev xwm ua li ntawd, yog nej cov muaj nraum qab rwj no yom. Es kuj tus paub los kuj thov zam txim ntau ntau thiab, tham rau cov tsis tau paub ho coj mus siv yom, coj sim coj mus siv seb ntawm nej lub teb chaws koj puas yuav ntsev li no na. Ces ob yam no ces kuv los tham li no txog qhov peb yuav siv cov chiv no yom, cov chiv no ces nws kuj tsis muaj ntau ntau yam siv ua thiab ces nej muab coj los ob yam no nej yog nej npaj tau nej coj siv dej kaw 15 lis, dej 15 lis ces muab nchuav 1 kis lus ntsev, 1 kis lus ntsev rau hauv ces ua cov chiv no ces yog 1 kis lus thiab na, 1 kis lus ces nej muab coj los sib xyaw, sib do kiag ces nej muab do vam yaj, muab do vam yaj, do vam yaj cov dej nej mam nchuav lub thoob na, nchuav lub thoob ces ua ntej uas tom qab nej siv nej coj mus txuag tag lawm yog nej lub taub txuag ev tshuaj na, taub ev yom, nej yuav tsum muab ntxuav kom huv na vim rau qhov tias ob yam no muaj peev xwm tias yuav tom tau ua xeb na yom. Yog nej cov paus hlau, cov kav hlau, cov txuas txuas tej ntawd los yog tej tus kav dej, nej txuag no yog hlau li los txhuas no ces thov kom nej muab ntxuav xub mus kom zoo yom, cov xub ntxuav tais diav los yog xub mus ntxuav khaub ncaws ne, nej muab coj mus ntxuav kom zoo. Ob yam no mas nws tom heev, nws tom rau xeb, tom rau xeb thiab tom hlau, ces ib ntus ces nws cia li ua, nws cia li tu nej na. Ntawm tej qhov ntswj ntswj sib txuas los tej ntawd ces yog nej tsis ntxuav, thaum nej txuag tag na yom, thov txim, thaum nej muab txuag tag ces nej yuav tsum muab thau coj los ntxuav yom, coj muab tsau cov kua xub mus cia cia li ib ob dam tej ntawd, ib ob dam, ib xuab moos li lus Thaib yom, ces uas nej mam muab thau coj los yaug, yaug cia na yom. Ces ua ntej thaum tom qab nej siv tas ntawd nej yuav tsum muab ntxuav zoo vim rau qhov cov ntsev no thiab cov chiv no mas nws tom heev os. Ces yog nej ntxuav tsis zoo ces ib ntus ces nws po tas li na. Ib ob hnub tej ntawd yog ib ntus ces nws cov nws cia li xeb sab hauv tuaj na. Cov ntsev no mas nws tom sab hauv tuaj, cov chiv no mas nws yeej tom ib yam ces yog nej tsis ntxuav zoo ces ib ntus ces nej lub taub nws cia li piam li. Ces yog nej siv lawm no ces nej thov kom nej muab ntxuav zoo nej lub taub thiaj li kav rau nej siv ntev yav tom ntej na. Ces thaum nej txuag lawm no ces nej txuag mus dab tsi peb hnub txog plaub hnub ntawd ces nej yeej pom dub nciab lawm tuag lawm na. Ces thaum tuag tag no ces nej cia li txawm av ces cia li cog dua tau lawm no. Txawm av cia li cog tau li ces thaum nej mus tseb cov noob los yog nej ua twb ua tau yub hauv lawm no ces nws cia li zoo nej na, vim rau qhov nej twb muaj ntsev muaj chiv no tib nyuag av yom, ho yog cov ntsev no lauj no ces nws yaj tas thaum nej tov tau dej nej twb coj mus txuag ces nws yaj tas rau av yom ces nws yog thaj tsam ntawd muaj nraum qab rwg lauj. Tej ntawd no ces cov no muaj peev xwm ua tau nraum qab rwg khiav tau na. Cov ntsev nej noj noj na, ces yog seb nej coj mus sim ntawm nej qhov chaw seb nws puas ntxim yom, tab sis nws qhov kuv xav mas thiab kuv sim los mas cov no cov ntsev no mas nws zoo rau cov nraum qab rwg na. Ces uas kuj los tham li no rau peb sawv daws tau kawm thiab tau paub yom, kuj tsis muaj qhov twg hais tias kuv kuj tsis paub ntau thiab na yom, kuj paub me ntsis xav coj los qhia rau peb cov kwv tij, kwv tij neej tsa uas nyiam ua liaj ua teb li kuv thiab na yom, nyiam ua liaj ua teb lauj, nyiam khwv noj khwv haus lauj, hais txog khoom uas koj yuav ib yam li yus nqis peev me me xwb kom yus tau cov ntau ntau rov qab rau yus na yom, thiab uas ho tsis siv nyiaj ntau. Yog nej siv tshuaj mus txuag tshuaj lauj no ces nws muaj mob rau nej lub cev thiab na yom, ua mob rau nej lub cev, nej nqus tau cov pa ntau ntau ces nws muaj mob rau nej lub cev thiab. Thaum nej ua teb tshav ntuj kub kub ces nej pheej txog txog siav tej ntawd na yom, cov ntawd yog cov pa chemical na, chemical tej ntawd los cov pa tshuaj nej yuav los txuag tshuaj tej ntawd ces nkag rau nej lub cev ces tsis zoo yom, tsis zoo ces yog nej ua cov no ces nws tsis tshua muaj mob pes tsawg rau nej lub cev yom. Ces yog yuav tiv thaiv rau ib qho yus thiab ib qho ho yus ho pab ib yam li ua ib yam hauj lwm xwb yog kom tau ob peb yam hauj lwm rau yus na yom. Yog cov tshuaj tua nroj no ces qhov no mas tsis zoo ib ntus, yog nej txuag ntau ces nej cov av tawv tawg pleb, tsis muaj cua nab tej no los rau hauv nej cov av haus ces ua ib ntus ces av tawg tas, yog nej cog zaub ces nej cov zaub ci daj daj cia li tawg paj, ob peb daim nplooj ces nws cia ua lub cov paj na. Qhov no mas yog ib co teeb meem uas nej siv yam li yus tsis muaj liaj teb dav los yog yus tsis muaj ua li hais tsis muaj av zoo, muaj ib qho qhov me ntawd xwb no ces yus yuav tsum nej xyoo ua qhov qub xwb no ces yus tsum txuag yus cov av ntsis thiab yus thiaj ua tau noj xis meem ib yam tas xyoo yom. Tas xyoo thiab uas nej twb ua ob xyoo peb xyoo ces xyoo plaub ces nej twb xav pauv tej luaj rau cov tshiab thiab no ces nws poob poob zog no na yom. Nej yuav xiam sij hawm rov qab mus luaj qhov tshiab ces ho muaj yub nroj ntau rau nej thiab. Zoo dua qhov nej ua li no yom, txuag rau ces nej qhov av nws tsis ua li cas na. Tsis muaj teeb meem ntau ces ntsaum los kuj tsis tshua muaj nroj, qe nroj los kuj tsis tshua muaj lawm thiab na yom. Ces nej ua tas zoo qhov qub ces nej los siav thiab nej ho muaj sij hawm mus ua lwm yam ntau dua qhov nej ua ob xyoos lauj no ces nej pauv dua lwm xyoo mas yuav mus ua qhov tshiab lauj no ces nws sab sab sawv daws thiab uas nws li hais muaj nroj ntau ces nej tau dob nroj lauj, txuag tshuaj lauj, muaj kab lauj tej no ces nej yuav poob nyiaj tas zog rau qhov tias qhov tshiab tas zog na yom. Yeej zoo, nej yuav zoo tiag qhov tshiab av tshiab yom, tab sis uas nej yuav siv zog tshaj qhov qub yom. Qhov qub qhov teb ntawd do nroj tsis tshua muaj lawm, ces nej ua cov zoo oob loo rov qab zoo rau nej siv xwb no ces qhov no yog ib qho kuv support tias zoo rau peb sawv daws cov ua liaj teb kom txhob pauv chaw ne yom. Pauv qhov daim teb koj yuav tias kuv twb ua ob xyoos no zaub tsis zoo lawm kuv yuav hloov, yuav mus luaj rau daim tshiab thiaj li tau zaub noj ne. Peb yuav tsum tig xav los mus pab peb tus kheej thiab xav tias peb lub luag hauj lwm no yog peb ua qhov qub ntawd cov qhov av ntawd zoo li qhov qub peb ua tas li no ces peb muaj sij hawm mus nrhiav lwm qhov ua ntxiv qhov qub no na yom. Ntawm qhov kuv xav mas yog muaj li no na. Hnub no kuv thiaj li tau coj los tham qhia me ntsis rau peb cov uas txiv tsev los yog cov niam tsev tau kawm ua me ntsis cov no mas nws yeej qhov twg los yeej muaj muag na yom. Ntawm peb no ces lawv yeej muag ib lus ib lus li no yom, koj mus txog li koj mus yuav ib lus ib lus no lawv yeej npaj cia rau cov uas ua liaj ua teb me ntsis nram qab vaj sib taug tau noj tau haus yom. Peb teb chaws no yog teb chaws ua liaj teb xwb ces muaj muag li no na. Ho yog qhov no mas hnub no kuv xav tias ntawm nej yog teb chaws mas yeej muaj xwb yom. Rau sab Thaib teb, sab Nplog teb, mus rau Nyab Laj teb los mus rau uas Meskas los thiab, Meskas muaj muag thiab na. Qhov Meskas los kuj muaj cov kwv tij ua liaj teb ntau thiab. Cov no ces kuv yeej tsis tshua siv ntau yom, vim rau qhov tias uas kuv teb chaws no ces teb chaws tiaj thiab uas tsis tshua muaj kab los tsis tshua muaj nraum kab rwg na. Ces cov no ces kuv xav muab tham qhia rau peb cov kwv tij uas nyob deb thiab nyob txawv teb chaws tej no kom seb nej cia li coj mus sim yom. Nej thov tsis, cov no mas tsis nqi pes tsawg ntau na, tsis txog li 200 ntawm peb no xwb ces tau, 200 pesos ntawm peb no xwb ces koj yeej tau, yog koj yuav tsum yuav taub roj taub tshuaj koj coj los txuag no ces yeej txog uas tsib rau phav no thiaj muag rau koj. Tsib rau phav ces yog ib taub no ces twb yog 5 lis rau saud thiaj muag, koj yuav me los txuag xwb ces lawv kuj tsis qee koj ne yom. Ces koj ua me ua li rau xya pav tej ntawd xwb ces koj siv li no xwb ces koj yeej ua tau na, koj yeej ua tau thiab koj tsis nqi peev ntau yom. Thiab koj ua ib yam ib lwm xwb ces nws kav, nws ua zoo ob peb lwm rau koj ne, nws kuj tua kab ib yam thiab, nws kuj zoo rau koj cov zaub, ua chiv rau koj cov zaub thiab no ces nws zoo. Kuv xav tias nws yuav tsum pab rau peb cov uas nws tsis tau muaj peev ntau no yom. Tham cov tsis tau muaj peev ntau yus xav sim thiab los yog tias nws ua me ntsis noj xwb no ces nws ua li no xwb ces nws koob rau nws yim neeg na yom. Cov tsis muaj peev ntau, kuv tham rau cov tsis muaj peev ntau xwb. Yog cov muaj peev lawm los yog nej muaj nws lwm lub tswv yim los kuv kuj uas txhawb nej dag zog kom uas nej ho muaj tswv yim ib qho los ntxiv nej sawv daws coj mus sim seb uas nej qhov peev nej nqi peev pov tseg ntau rau cov tshuaj no thiab uas nej cov chiv no yom, es nej siv tshuaj thiab siv chiv, tab sis mas thaum nej ywg ntawd ces nej ywg tsis tau ke ob yam no ke ces uas nws nej yuav ntiav neeg ob peb lwm na yom. Ho yog nej siv no xwb ne yog nej ntiav ib lwm xwb ces ua tau ob yam hauj lwm rau nej na yom. Kuv qhov no kuv xav tias qhov no yuav zoo, qhov zoo dua rau peb sawv daws tau coj mus kawm coj mus siv. Ces yog uas tus muaj tsawg los kuj ua tsawg li no coj mus siv, tus muaj ntau xav tias ub kuv xav sim ntau no ces nej kuj coj mus sim raws li no. Yog uas 30 lis no ces nej muab no ib yam 2 kis lus, ib yam 2 kis lus ces tau 30 lis dej lawm. Yog nej li teb ntau zog no kuj tsis tas no ntau nej thiab yom. Yog li tab sis nej ho tau teb dav zog lawm thiab no yom. Ces kuv xav tias yog cov tsis tshua muaj peev ua thiab cov ua zaub noj qab vaj sib taug los ua liaj teb ib nyuag koog nyuag koog xwb no ces nej siv no xwb ces nws yeej koob rau nej na. Ces ntawm no qhov cov uas nroj uas peb yuav coj mus txuag ces yog cov nroj ntsuab ntsuab yom, nroj ntsuab ntsuab kuj tsis loj thiab tsis dav pes tsawg. Ua nim no cov chiv ntawd ces tua cov nroj zoo no na. Cov nroj loj li no ces tuag du lug na. Ua ntej uas tov tau cov chiv nej coj mus txuag ces nej cov nroj hlob mos nyoos li no ces txuag tib lwm xwb ces tuag dub nciab na. Nroj loj li no ces tsis seem li na. Ua ntej os, nej tov tau cov chiv no ces nej coj mus txuag cov nroj no, cov loj no loj zog no los yeej tuag tag nrho na. Nej txuag tag rau ces cia li tsheb zaub rau xwb yom. Cov chiv no ces nws zoo uas zoo rau av thiab na yom. Vim yog cov ntsev no mus tom rau thiab ces cov nroj no ces yeej tuag du lug na. Tsis hom no nyom los tuag du lug thiab na. Kuv tshis los tuag tib si. Ces nej coj mus sim, nej coj mus sim seb nws puas zoo na yom. Yog ntawm no ces kuv sim no ces nws tuag zoo yom. Ces koj yog koj cia li siv no ces tau. Ces li ntawd nej cov phooj ywg na, nej coj mus sim seb zoo cas. Rau peb sawv daws ntau los kuv kuj tsis paub ntau thiab, kuv kuj paub me li no rau sawv daws tau kawm ua hauv qab vaj tsib taug, kuv kuj ua tsis ntau thiab, kuv me ib ob hais taj thiab no xwb. Cov ua zaub mas cog khoom nws yam ces kuv ua cog ntau yam. Ces yog cog ntau ntau ces kuv ua xuas tsheb loj, tsheb lus thais loj, tractor loj laij xwb ces cov no ces ho ua yog ntau lawm ces cov ua tsawg ces ho kuv qhia cov ua tsawg tsawg xwb yom. Ces li no na cov phooj ywg na, peb los sib ntsib li no, kuv kuj vam thiab cia siab tias nej yuav caum kuv daim video txuas ntxiv lawm yav tom ntej ib hnub khoom ces kuv kuj los nqis li no, tej hnub no nyob nyob tshav ntuj, tsis tshav ntuj los los nag li no xwb ne, kuv nyob hauv tsev ces kuv mam los qhia me ntsis me ntsis rau peb sawv daws tau kawm, kom uas sawv daws ho tau paub coj mus siv yom. Kuj ua nej sawv daws tsaug ntau uas nej tseem qee lub sij hawm saib kuv cov video no thiab na. Ces peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm daim video cov phooj ywg. Nyob zoo txhua leej txhua tus na.